Nuestros cachorros de león van para 2 meses de nacimiento, han ido creciendo enormemente, nos han sorprendido. Son los primeros que han nacido en Mérida, en toda la historia de este parque zoológico que tiene más de 70 años, y ya empezamos a sacarlos con su mamá a un espacio más grande. Hacemos una rotación con Murachí, con el papá, y bueno, ellos salen. Entonces queremos también invitar al público a que se acerque al zoológico, porque ya los pueden venir a ver, convocar y llamar a todos nuestros merideños para que vengan a conocer a estos cachorros que están espectaculares. Aprovechen que están más o menos pequeños porque van creciendo muy rápido. El parque trabaja en temporada baja de 9 de la mañana a 4 de la tarde, de martes a domingo. Pueden venir a visitarnos, y no solo a estos cachorros que están espectaculares y que son muy bellos, sino a nuestros osos, a nuestros cóndor, a las demás especies que tenemos aquí dentro del parque. Mérida hoy se convierte en un banco genético de esta especie que está en peligro de extinción. Se estima que quedan solo 20.000 ejemplares de león en la naturaleza, es decir, que muy pronto este tipo de experiencias van a servir para mantener esta especie viva en el mundo, y para que nuestros niños y para que nuestra gente que no conocen puedan conocer un león, no solo en la televisión, en una revista, en un libro, sino que lo puedan conocer en persona, que lo puedan ver de cerca. Desde ya pueden acercarse al Parque Zoológico Chorros de Milla a conocer a nuestros 3 hermosos leoncitos. Con el reporte, Jordi Morales.